Wagagia nau, wagagia wa ukaria nau nonekanite kwongereka ntere cia Igembe, na abiashara ma bodaboda nimatariritie mekarika ma kubithukirwa ni amba na nkinyagia atunyani ma kiavinya. Matongoretue ni mukariri giti wao Aaron Karethi, mariuga bodaboda 13 ni ciitwe na amba mama maririgiria bikibiki makethirwa makiiya na nkinyagia makaira ona abiria. Dennis Mugendi ena nteto nkuruki. Kuririkana mathaene ja thaa 2 gwita thaa 3, nirio bodaboda 15 iraiyirwe nterene iji cia Maua ni amba bamwe barari na bunduki na mathaga jangi, untu butumite aitithia bodaboda bamwe ona kinya agendi barakamati bakagwata banja cia mwiri. Uni ka ndaithukirwe na mbaoro thaa 2 mpanite mairi 3 gwite saindi Elare. Iyo ndatemerwe na baita bikibiki ekwa. Irari Aujin KFZ 721H, irari ekale red. Ugoro, kwi Sunday, thaa 1 bikibiki niretire bikibiki inya ndene Njarine, ndene Maua area, bikibiki niretire Maua Primary, mbauga imwe, antu bocio bikibiki niretire, ndene ya mairi 3, bikibiki ingi niretire o, na amembers betu batemwa. Na mutemero juria antu botemwa, uritha ukamatite bikibiki, bikibiki ingi ikeya ukuluka, na ugatemwa na C-line, na bena inya bunduki. Kwa hivyo antu betu batina bo kuthithia isipokuwa tuurie thirikari itwe ukaria, na inya ukea kwithira thirikari yetu gekinyira hali ya kuremwa utukaria, tomba kuromba inya twi twewa twithira twina bwia gwikaria twingwa. Ni betawa Sandra Ganiru kuma rutere rwa KK, na ningwa bikibiki ekwa nioyerwe thaa 9 cia utuku 2020, na bikibiki iu ndeerio mithiatha irona kwanja yeyirwa mucii, ndaingilwa nabo ndene. The other day, Muthaka akamatire abiria kuma Kiangu gwita Kimutubwa. Abiria baba abakamatite, bamwira kinya nthi Muthaka kwoya nkomongo akenda akire cibikibiki itiete, aritirwe pistol Muthaka amatuketa, amatukatia bikibiki. Aaron Karithi ari mukarigiti wa aitithia bodaboda, baria athira na kuuga atunyani bau no kabacinsitie mithiire yao, aria bagukindaniria na bodaboda ciao, makarika bakwira rwang'i rwa ukaria ni rutungate, na kethirwa ti uu bo ta aitithia bodaboda toka bagiti njara, kuri na njira inyingi cia kugwatia mbea. Mweri uu, ntubetwe pikipiki cii around pikipiki 15 thaa ii, na turipotete, lakini utibu tutethuka, na nontu amba bau nabo bareta pikipiki tina number plate, bakeya bonoka maita abiria, bakeya bakuingila kana bautema. So, mbere ni batumira utemana muno, lakini thaa ii betumira kinya bunduki. So, batu Igembe North, twi thinene, turitie utethi akukumbena, tutikwona utethi kwa ino. Sasa tulikuwa tunaomba tuwekewe security, juu hatujui hata hii vikundi ya security iko wapi. Juu saa ile mtu unasikia amefanyiwa kitendo leo, umeripoti kesho, mwingine anafanyiwa kesho kutwa. Imekuwa kama wimbo kwa sisi juu tumeshindwa hata la kufanya. Na kama hata serikali imeshindwa kutusaidia, tuko na viongozi wetu wale wanaongoza bodaboda hata hapa Maua. Watuambie tu tujiwekee security sisi wenyewe, tupewe hata kama ni hiyo mabunduki maaskari wamepewa, hata sisi tuweze kupewa tupambane na hao wakora. Ama serikali itafute mbinu ingine ya kutusaidia juu niko na familia. Kama juzi hapa pikipiki yangu ilienda, saa hii niko na ingine. Naogopa hata kuenda saa 1 tu ikifika, labda hata nitafute mahali ya kuilalisha siku hiyo nikichukue kesho. Igeria ria andiki ba nteto ria gucwana na komanda wa borisi Abdi Hassan Abdi itiumbiki ni nyuma yawe kuuga ati ku o mathaini jamwe tukiaraniria na aitithia bodaboda, bodaboda ingi yaiwa antu bategete na metho. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.